Ǧeḥḥa d wuccen. Ad yemlil yid-s deg umadaɣ. Yenna-as: "Amek a xal uccen? Akka tezgiḍ di lexla, i usemmiḍ d ideflawen. Ya ad tedduḍ yid-i s axxam-iw anila kan. Ayen tebɣiḍ ad teččeḍ, ulac acu k-ixaṣṣen." Yenna-as wuccen: "Nekkini, ixleq-iyi-d Rebbi akka, deg umadaɣ ara ttiliɣ, nnṣib-iw dagi i yella. Ulamek ur zmireɣ ara s axxam ad dduɣ yid-k, nekk amḍiq-iw di lexla i yella, mačči ɣur-k." Yenna-as Ǧeḥḥa: "Nekkini, d ayen yelhan i ak-bɣiɣ." Yenna-as wuccen: "Ma tḥerceḍ, nekkini ssin i d-kkiɣ." Yenna-as Ǧeḥḥa: "A winnat, nekk ur li-d-iw d tiḥerci, d kečč kan i yettcikkun deg yiman-ik a weddi. Ili nekk bɣiɣ-ak lxir, ar d ak-awiɣ s axxam-iw, ad teččeḍ tesweḍ teqqimeḍ, ad tiliḍ gar warraw-iw. Xir ma tettnadiḍ dagi, deg umadaɣ-agi ameɣbun, i ugris akked usemmiḍ, d isennanen ad ak-nettun." Yenna-as wuccen: "Nniɣ-ak, keččini ur k-yezmir yiwen. Di tḥerci tewwiḍ-d ayla-k, nekkini akken nniḍen. Tura a weddi nekk yid-k am tmes akked waman. Nexḍa ur nettemlil ara, gar-aneɣ anida-t laman." Yenna-as Ǧeḥḥa: "Acuɣer? Yak nekkni am atmaten. Lemmer ur ɛzizeḍ fell-i, ma d as-ɣulfeɣ i wuccen." Yenna-as wuccen: "Nniɣ-ak, niqal ur tedduɣ ara. Tura mi d iyi-tḥerṣeḍ, maɛlic, ad dduɣ, iyya." Ad iruḥ yeddu yid-s ɣer uxxam armi d dinna. Yenna-as wuccen: "Nekk ihi, xḍiɣ, ur keččmeɣ ara, amḍiq-iw zdat tewwurt, ad gganeɣ kan da. Ulayɣer i ken-cewwleɣ, nekk iḍes-iw d yir netta." Yenna-as Ǧeḥḥa: "Acimi? Ayen ur tkeččmeḍ ara? Dagi a weddi d asemmiḍ, yernu ur k-terri tmara." Yenna-as wuccen: "Dagi axir. Yeqqim-d ay asemmiḍ-a, nekkini uɣeɣ tannumi, Mḥend mmi-s n lexla." Yenna-as Ǧeḥḥa: "D awal-ik, imi tebɣiḍ tili da. Xdem a sidi ṛṛay-ik, tiliḍ akken i ak-yehwa." Netta ihi yettili din, deg uxxam n Si Ǧeḥḥa. Ɣer imekli d imensi, ad as-d-yettawi lmakla. Iddu armi d ass-nni, ad yekker yeffeɣ Ǧeḥḥa. Iweṣṣi tameṭṭut-is, yenna-as: "Ha, a tameṭṭut, ha! A sidi, ad s-tettɛemmideḍ i mmi-tneɣ yeffeɣ ɣer berra." Netta yaɣ lḥal yessen-it, laman d wuccen yekfa. Netta ad iruḥ ad iɣab, netta telhu-d di ccɣel-is. Aqcic d amecṭuḥ yeffeɣ-d, uccen ad yesludduy imi-s. Ad yemmeɣ fell-as yečč-it, yemceḥ akk idammen-nni. Ur yettaǧǧa ula d tiqqit, amzun acemma ur yeḍri. Akka cwiṭ teffeɣ-d yemma-s, i wakken ad tnadi ɣef mmi-s. Ur tufi nni ur tettaf, aqcic ɛeddan iḍarren-is. Ad teɛnu ɣer wuccen-nni. Tenna-as: "Nekk uggaɣ d kečč. D kečč i yeččan mmi, yif Sidi Rebbi ad k-yečč." Yenna-as: "Ṣarih akka, nuɣal-d i texnanasin. Niɣ mačči weḥd-i d-usiɣ, d argaz-im i yi-d-yewwin. Tura berka-kem leɛyaḍ, fell-i ur sseqnunuḥ ara. Ay tqadreḍ inebgi, ur awen-d-ffileɣ ara." Di Ǧeḥḥa ata yaweḍ-d. Ad yaker addud ɣer wezniq. I syin la d-yesmuzgut i lalla-s mi tettseqsiq. Ataya d tazzla ɣur-s. Alarmi d-yewweḍ yenna-as: "D acu yellan a tamɣart? Ɛni yeɣli-d usalas?" Tenna-as: "D mmi-k ameɛzuz. Ay yečča-t inebgi-ik. Wagi d Mexli n wexxam-iw, uccen d uwiḍan n nnger-ik." Ad d-yekker imir-n wuccen, yerra iman-is zun yerfa. Yenna-as: "Yak axi nniɣ-ak, xḍiɣ ur tedduɣ ara. Kečč teqqareḍ-iyi akka, tewwiḍ-iyi-d tamara. Tura ad k-ibarek Rebbi, d wagi d lxir a gma. Tura serreḥ-iyi ad ruḥeɣ, ur tufiḍ i d-yeqqimen. Imi uɣaleɣ tetteɣ arrac, acu d-mazal nniḍen?" Yenna-as Ǧeḥḥa: "A weddi qqim, ur ttaɣ ara awal-is. Tameṭṭut tezza tasa-s, aḥlil mačči deg ufus-is." Ad iruḥ ɣer temɣart-is, yenna-as: "Nniɣ-am susem, berka ur ttɛeggiḍ fell-as, bac ad yeqqim yestimen, wamma ageswaḥ n mmi, i ẓriɣ d netta i t-yeččan, anef-as kan i s-d-ttheggiɣ, ad yeɛyu s lkufuḥan." Deg wuccen yaf-itt wul-is, mel-as, mel-as i umcum. D netta i mi qqaren Mḥend, di tigi niɣ d aqemqum. Tura Ǧeḥḥa deg wul-is, yenna-as: "Ad t-ǧǧeɣ ar d yeṭṭes. Ad d-ffɣeɣ ɣer ɣur-s zluɣ-t, deg yidim-is yexnunes." Armi d tameddit-nni, yeǧǧa-ten wuccen armi ṭṭsen. Ad ineggez f uɣalad, ad yerwel yerr ɣef sawen. Armi d azekka-nni ṣṣbeḥ, ad isig Ǧeḥḥa ɣur-s. Ulac, ur t-yettaf ara, yezzi-d ɣer temɣart-ines. Yenna-as: "D kemmin akk, d leɛyaḍ-im a lalla. Tili lemmer tessusmeḍ, wanag ur yettruḥ ara. Imi s-terriḍ ṭanṭanu, bessif ad iruḥ yeslek. Tura ar tettareḍ i tyuzaḍ, deg netta dayen, ulamek."